នៅក្នុងមេរៀនមុនគឺយើងបានរៀនទាក់ទងជាមួយនឹងការបង្កើតមុខកាត់របស់ធ្នឹមហើយនឹងការបង្គុះធ្នឹមទៅលើ master plan របស់យើងមកដល់ចំណុចនេះគឺយើងរៀនក្នុងការបង្កើតមុខកាត់ទៅលើ pie chart ហើយនឹងរបៀបគូស pie chart របស់យើងសូមតាមដានមេរៀនរបស់នេះបាទវាធំណាស់ខ្ញុំទឹកមានមុនគឺយើងបង្កើតធ្នឹមណាយើងបង្កើតធ្នឹមទៅដាក់ធ្នឹមយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉េចយើងបង្កើតមុខកាត់យ៉ាងម៉េចហើយនឹងដាក់វាយ៉ាងម៉េចយើងយល់ដឹងអំពីវាហើយជាងមកដល់មេរៀននេះគឺយើងរៀនអំពីការបង្កើតមុខកាត់របស់ pie chart យើងគឺយើងក៏ដាក់ជើងតាំងឲ្យយ៉ាងម៉េចណាយើងចូលពេលថា 2D ណាយើងចូលទៅថតគឺថាយើងឃើញចឹងជាងដើម្បីបង្កើតជើងតាំងបានគឺយើងចូលទៅលើពាក្យថា splitting footing ណា split footing ណាយើងបានដូចផ្ទាំងនេះដូចជាមួយនឹងប៊ីមតទៅជាមួយនឹងក្លឹងនេះគ្នាតទៅជាមួយទីខោអីហ្នឹងណាជាងដើម្បីបង្កើតគឺគ្នាយើងចូលទៅលើសញ្ញាចុច3ឯមកហើយយើងចុចពាក្យថា create new កន្លែងនេះគឺមាន circle របស់យើងណាចូលយើងចូលពាក្យថា create មកយើងរើសពាក្យ rectangle ណាកន្លែងនេះគឺជាប្រភេទនៃ element type របស់យើងយើងអាចយកគូជា rectangle ជា circular footing ពីលើ circle ហើយលក្ខណៈ rectangle footing with appear ណាយើងមានអញ្ចឹងយើងមានថាយើងគូជើងតាំងហើយយើងគូទៅសល់បណ្ដោះឡើងលើណាណាយើងគូដូចជើងតាំងមានអញ្ចឹងយើងគូឲ្យមកលក្ខណៈហ្នឹងហើយនឹងលក្ខណៈតាក់ទងជាមួយនឹងច្រើនយើងនឹងស្អីនេះគឺជាកន្លឹះបណ្ដាលោកអ្នកអាចធ្វើការសើចបន្ថែមយើងមើលទៅតម្រងវាមានច្រើនណាយើងចង់គូរបៀបណាយើងមានសើចផលអស្ចារ្យចឹងក្នុងលក្ខខណ្ឌដែលយើងចង់បានណាមានច្រើនអញ្ចឹងទីមួយគឺខ្ញុំរើសប្រភេទជាលក្ខណៈ rectangle ឬក៏អាចប្រើប្រាស់ជាលក្ខណៈ footing គូនេះដែរមិនសូមថា rectangle អាចគូនេះក៏បានយើងអាចគូនេះទៅក៏បានហើយនឹងគូអត់សេក៏បានអញ្ចឹងទីទូខ្ញុំគូនេះមកជាតម្រង simple ធម្មតាយើងអញ្ចឹងក្នុងនេះយើងអាចឈ្មោះវាអញ្ចឹងយកអាចថា tile cat 1 just save វាពេញមកជាសារអរិយហើយខ្ញុំប្រភេទទី1យើងអាច description មកហើយអំពីព័ត៌មាននៅក្នុងនេះបានឬក៏យើងណាយើងមិនដាក់ក៏បានដែរបន្តមកទៀតតាក់ទងជាមួយនឹងការឲ្យប្រវែងណាអញ្ចឹងបដាយើងគេឲ្យបានបដាគឺ2ម៉ែត្រ4តឹងតឹងគឺ1ម៉ែត្រ6អញ្ចឹងទីថាកន្លែងនេះខ្ញុំឲ្យវាខ្ញុំឲ្យវាតម្លៃ2ម៉ែត្រកន្លះចាំពីមកកន្លះហើយកន្លែងនេះខ្ញុំឲ្យ2ម៉ែត្រតែប៉ុណ្្នឹង2ម៉ែត្រណាគឺការឲ្យរបស់ខ្ញុំមិនបានឆ្លងកាត់ក្នុងការកកាគណនីទេបន្តមកទៀតកំពស់ដែលយើងត្រូវការប្រើប្រាស់វាកំពស់ម៉ាត្រឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំយកកំពស់វា1ម៉ែត្រ2ចាំណាកំពស់វា1ម៉ែត្រ2បន្តពីការបំពេញលក្ខណៈនឹងហើយយើងអាចមើលទៅលើ 3D view របស់យើងណាយើងទទួលបានផើខែរបស់យើងមានតម្រងអញ្ចឹងណាយើងមានតម្រងអញ្ចឹងអាចបើកទំនិញចឹងអូខេអ៊ីនធើអូខេខ្ញុំដូរខ្ញុំប្រើផ្លាស់ដូរឈ្មោះនេះយើងចូលជាមន្ត្រីវិញយើងអោដូរអស់នេះយើងដាក់កំពស់ 1.2 អានេះ 2.5 2.5 អានេះ 2.5 2.5ហើយយើងវាយវាថាយើងអោវាថាអត់មួយចាំហើយអូខេអូខេទីកពស់វិញត្រូវអូខេត្រូវហើយអញ្ចឹងយើងបានបង្កើតផាល1ណាទី2យើងបង្កើតមួយទៀតមកទៅទីយើងបង្កើត2ផាលខែ3ផាលខែអាស្រ័យទៅលើតម្រូវការទៅពេលដែលយើងគូសមើលថាអ្នក designer គាត់ឲ្យតម្លៃថាយើងត្រូវគូសផាលខែហ្នឹងមានទំហំប្រមាណ
nó có đó mà nó tăng mà nó cua mà này thì tôi tới thở ảo bởi dương bỏ kẹt ảo thì mình thay dương chỉ nhận kẹt đi bởi dương nhận kẹt thì mình thay dương mình đi dài nữa anh chân dương cái draft man này chân tuôn tí xâm rạp polo tình này đã ký ai mà dương chân cái này nếu như ai đã thay cầm pi mai thay thì cầm mai bởi giờ họ pi mai cho pi hó pi mai thay nâng đó pi mai đang tập tấn với mà mai là cho pi hó hay cái pool với đầm bảy tập bà này nhé pi hó dòng hay giờ ai đã tập power thủ từ như xem power bao nhiêu này nhé power thủ power thủ dòng Pocket thú Pocket thú có mà có bốn bài tắt ok chứ modify thì là Pocket one tí ok chẳng thu bây giờ là những bậc cao lặng là Pocket xe tiền tiệm tôn chú nâng create mà dù mình mình xem phó hay sai dạy dân còn đặt bình cho từng này đôi chi calculator dân dân mình thay có ra gì bình cho từng này tới gửi dân tổ tùa bán từng này nâng này dân ở đây anh đã phụ thính rectangular phụ thính cho ở tia ra anh đi nhưng trong bán việc tập tân ở dưới nó nhìn vô trang tập anh đi nhìn vô vì trang tập này cho chị về cho hay cầm liệt từ môi tới môi mình thay cầm liệt đi nhìn thấy trong bán của màn ưu tiên là anh ấy nhìn vô cảm tặng chân nhìn vô đi đó đi vào mà đi vào cảm tặng cái nhìn vô đi pi mai là ưu tiên là pi mai là cho pi mai là chân cùng những cái song khang là thấy vô nắng cứ một mai cho chỉ tu tư à đi cứ tay tại thật nơi trong cảnh đa đấy này anh ấy anh ấy tất cả từ dương lưu qua tất cả dương ấy cứ thật là thật nơi cả đà và mình thật nơi cả đà tới nơi đây dương đã mình tục apply từ lơ anh kia với dương vì nó stop này và dương đã khẩn được kim kim tất cả này mình theo sống cầm lang sống copy lơ vì stop tại vì tôi tới cứ bị ao mà thật nơi cả đà rồi đôi khi này nè tụm hôm nay ao pram đấy chẳng hạn đấy nhầm ao vì ai mà hôm mai cũng mua rồi ao nhầm ao buồn tập cho mình xuống em vô với một máy chân một mối tới hiện tại vì còn đang gặp ok em vô về đằng bên tham chưa thật center bên tham đồng lai đi trên hai dòng thật bộ này tới cứ là thật smile cho mùi nâng đồng lai bên này ở bên thật ở trong cả đà và to bên thưa cặp bùa là phụ thiên nhiên nhưng mà sao dòng dương bảy tắc cho cặp bùa đi vô cả lạc mẹ cho được cái giò tầm mát tập lá hạt lá mát dương tí ho nè và to một thứ dương ao tầm dương ao tần này ở phía dương ai thả spreading food dương ai ao với thả pal cap sấy dương đặt ao với thả riêng kiểu sọt tay đưa sợi tay cho một tiêu chi tầm nang rồi vào dừng nè tao mình tới dừng chạy lực với là ok dừng nên tụt tua bán pal khai vào dừng nên anh ấy với mình là tập pi ma cala pi ma của mình đang tầng nhưng chọn đăng cho bác dừng modify về tới như nó pi ma cala thì tôi dừng một ngày tầm mùi ok chân dừng close một việc tới và tao mà tiền về trên tiền thì ở dừng nè à cái này này reference age này mình thấy dương thật thiệp bình nào tại dương thật thiệp bình lời ấy chỉ tu tới cái thật thiệp bình lời nè thì mà top mình làm cái của dương vô nó lập ra bằng khổ dương thiệp nữ slab bằng khổ mà dương ạ chứ dương thiệp bằng khổ năng hay dương vô bằng lời máu thì dương vô bằng cái mà này mình thấy bị pop với slab mà dương mình thấy slab bằng dương nó bằng khổ à pal khai bằng dương nó bằng lời chứ dương vô bằng lời thì nào và to mà tiền anh ấy sẽ sẵn dương đăng ấy và phần này cái một cạnh của bọn palette và dương tiếp tục những mình tiêu dùng một cái màu hay tiếp tiêu dùng một handle point nghe tha dương chạm bên trong như thế nào upper nghe tha dương vô về nơi thẳng lơ này này palette là dương hay upper right nơi thẳng lơ thẳng stem center left cả đá thẳng chui hay cả đá dương cả đá mà của tu tới dương chạm ở trong ạ này ta so và dương nè chân dương click lơ về màu nè đi khi tầng ở cái này nếu như ta phải tiếp tục chúng mua những mê riêng muốn
tiếp tục chúng mình insert insert rotation under column nè tiếp tục chúng mình insert group này đầu tiên là click insert nào ở thêm một cái sân chương trình thấy một cái nó phải về ở ta có thể thao là mình một cái mà nhưng mình thật đặt thông tin đây ai kêu bằng bằng cái điều chương trình xong modify một tí nhé cho vào lại năng má power one là dưỡng chân dương cho tầm này cho được nào dương hạch đã tha phi mẹ nhưng vài chìa thân xong thì mà chẳng tầm bây mọi việc này dương chẳng năng một ai nè không ca mình làm dương con nó con nâng phi mẹ hay con nâng cặp bùa dưỡng cặp bùa dưỡng mẹ tì nè dương vậy chẳng mong mình thay dương xuân là bây dương dọc cho nhóm phá tới dương thật đăng thao tổng hôn một tuần mang tuần mang dương dọc đăng mang là dương được chạy một tuần lại đăng mình làm lên tiền dương dọc tìm mẹ con chung mua nhân hôm mai cả lá con chung mua nhân bảy tật rạc sọc dương ok rồi rồi tới lập hàng xe này dương của bạn tỷ của bạn đã xin bố thằng mày chương dương đã bị dương riêng là sọc tay mà nó phá bấy ấy nó cũng bị cho sập tế mà đi họ thà thì bị tật cả lá côn chung mưa nâng một tập của mối tập của mối hay côn nâng của bù gì làm tập tập tay đi chỉ riêng là sập tế giống tật đi họ thì xem bò dương ai thơ ca cặp mặt sông co xem cái này tật ta nằm ra ca bởi dương chương dương ba và nâng dương khlo việt tử ưu tiên ha và phê ti mua dùng thời ca và phê hào mây cho những cái bài insert là về má nhưng đã về ở đây đã kiếm kiếm thả thẩm thống mà thôi đây đã tăng như vậy nha tớ dừng lại về đó ok đây đã cho tớ chân cái này nó dừng lại tập thả cho những cái cán bộ thả mà tụi người lại lên tớ rồi có như số dừng lại hàng tên vấn dương nặng là ngay chẳng rưu cầu dương ai bật cao thao mua để mình bật cao lên trên hồ cầu sáng thao của nắng nó đi được phép tìm mạng xung chân tìm phép tìm mùi lên một cao tập phép tìm mùi nhé xung mùi một cao lên tí tập phép tìm mùi modify xanh chân nhầm ai dô về ạp hào ní dô đi buôn mà chẳng nhưng mà cao phao này tiếp đấy nhưng mà cao phao này tiếp buôn mà không nhìn mấy buôn mà không dùng tìm mà chẳng buôn cũng bài dạng này chứ nhưng mà cao này tiếp cao hẹp kho nhóm cứ dùng cho buôn mát khuôn chứ mua nó bài mà chẳng khuôn nâng cả khu với á mẹ là lý buồn mát buồn mát đi về bay mát u là tại ok ok tới nó không thì hai nhân đôi nó mà pra pra nó thao buồn là giờ nó như mình insert mà cho nên insert đã cầm đào cho nên bay băng đá dùng mouse đàn là về nó dùng chỉ control hay mouse đàn để kiểm into point cho làm lý hay là cho làm lý thì hơn chẳng chẳng nó cái xuyên bôi mặt đằng của bởi xa tập bây giờ cả grid line tới bởi dân đặt bởi tôi bây mà thao thì cho anh một thang chứ nhận đặt một tí ở thì cho xong hàng với những cục tí nữa một tí hóa những cục tí về mà ta ngồi nế những cục tí tập đoạn này center rồi nè như bán thao nhưng riêng mình chẳng và ta mà tiền ưu tiên là thao đọc án ấy hình thật đạo vì tìm kiếm như tùm hôn một cảm chẳng rồi bỏ ở sai lên tầm rơi cao dưới dưới ngay tháng nó là đặt hạt phải thao xây mà tháng mấy việc sẽ xây rô mình tốt gầy nhưng đã về đặt hạt thao thu má nó dưới insert ở dưới mà ok nó cả đang dưới nó cả đang dưới
នេះមិនមែនជាលក្ខណៈការការពារការពារនេះទេគ្រាន់តែបញ្ជាក់ថាវាគឺជាតិចនិចឬក៏វិធីគូឯងរបៀបការប្រើប្រាស់កម្មវិធី AutoCAD ទេវាមិនបានឆ្លងកាត់នៅការពាក្យនេះឲ្យយើងហ្នឹងថាវា symbol ឬក៏ជាតិចនិចឬក៏ការប្រើប្រាស់កម្មវិធីខ្ញុំបញ្ជាក់ម្ដងទៀតតិចមានការរីកគន់ថាជាដាក់អប់នៅការពាក្យនេះនេះគឺការបង្រៀនឲ្យយល់ដឹងអំពីការប្រើប្រាស់នៃការកម្មវិធី AutoCAD សម្រាប់ក្រោយទី2015នេះណាអូខេខ្ញុំដាក់វានេះប្រភេទទី1ចឹងខ្ញុំអ៊ីនសឺតវាណាចឹងយើងគូហើយហើយណាយើងដាក់ file tab ចូលលើគ្រឹះចិត្តនឹងសរសើរព្រោះយើងណាគឺយើងហើយយើងនិយាយទៅយើងឃើញណាយើងនិយាយវិទ្យុយើងណាសូមណាយើងឃើញហើយមានថាអានេះយើងបង្កើតវាជាងតាំងឡើងលើទៀតដើម្បីកាត់បន្ថយនៅកម្រាស់កាត់បន្ថយកម្រាស់នៃភូតយើងអញ្ចឹងយើងមកហើយយើងមើលតម្រូវអញ្ចឹងយើងកាត់មកអូខេយើងកាត់មកតម្រូវអញ្ចឹងយើងមើលតើណាចឹងជាទូទៅតែពេលខ្ញុំរើសថាវាជា center អ center ហ្នឹងវាថាវាស្ថិតនៅចំអាក់ដល់ពេលយើងដើរ grid line លើវាទៅតសរបស់យើងនឹងរបស់យើងគឺវាចំអាក់ទាំងអស់ណាយើងមើលតើតម្រូវរបស់យើងអញ្ចឹងណាអូខេដល់ណាអូខេនៅក្នុងមេរៀននេះត្រូវបញ្ចប់ប៉ុណ្្នឹងតទៅជាមួយនឹងការកើត speed thing footing ទៀតនេះ speed footing យើងណានៅក្នុង symbol មួយនេះតទៅនឹង speed footing ណាយើងបកអានមកណាហើយមេរៀនក្រោយយើងនឹងរៀនអំពីការបង្កើតនៅកម្រាលខណ្ឌឬក៏ slab យើងបារាំងអាចថា plan C អញ្ចឹងមេរៀននេះសូមចប់ក្នុងសំណុំនេះ